Иза вай хьадисе, юха вай хьадисе дехкича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн лакхарчуьнга ма хьажа, хьайн лакхарчуьнга хьажа аьлла хӀокху хьадисехь, делахь хьо дуьненан хӀуманашкахь вай лакхарчуьнга хьоьжу. Зуда ялочу хенахь хьоьжу, йоӀ маре йохуьйтучу хенахь хьоьжу. И ду хьенехчо хӀара-хӀара динера, вай царна тӀаьхьа диса йиш йолуш дац. ЦӀа бен тӀеюхуш йоцуш йолу коч 500 тысяч делла, цӀа бен тӀеюхуш йолуш йолу коч оьцур юй прокатана, юхане дӀаяла езаш йолу хьекъал долчу стаго. Аса 500 тысяч элира, делахь миллионашкахь эца а оьцуш, Европе боьлхе, я Баку боьлхе, я Эмираташ боьлхе, и цӀа бен тӀеюхур йоцуш йолу коч оьцуш нах бу вайна. Шен шортта тарло йолчуьнга дайтахь иза, хӀумма а дац иза. Делахь и хӀума дарехь хӀун ду те? ШарӀехь муха ду те? Исраф ду те, я табзир ду те? Табзир ду-кх. Табзир бохург хӀун ду? «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين», ма аьлла АллахӀ Дала, мубаззирун шайтӀан вежарий бу уьш аьлла. Табзир бохург хӀун ду? АллахӀ Дала хьайна делла долу рицкъа АллахӀ Дела реза воцуш агӀо хьовзадар ду-кх. Дала ца дезаш агӀо хьовзадар ду-кх. Тахана вай иза цӀа бен тӀеюхуш йолу ца хуьлуьйту вай иза коч цӀе тӀеюхуьйтахь, делахь тӀеюхуш йолу коч хилийтахь, иза зудчунна дегӀ дӀакъовлуш хилийтахь, и ша ерриге, и ша дерриге дегӀ гуш дӀахӀоттош ву вай, массарна гайта, хьовсуш хӀокхунга аьлла. ТӀаккха табзир хуьлу иза. Нагахь санна хьула ма еззара дӀахьула еш елахьара амма, шен таро ягга дийр дара цо эр дара вай. ТӀаккха-м цуьнан бехк буьллур бацара вай. ХӀара хӀумаш тахана цхьамма уьццал мах лой, цхьа хӀума оьцу, тӀаккха важа ша и дан деза моьттуш, шортта нахе декхар доккхий, нахана декхар воьдий, цуьнан тӀаьхьакхиа гӀерташ, къахьоьгу цо, шен таро ялахь, яцахь. Кхечеран делахь сам и декхар даккха аьтто бац олий, и ца ялош Ӏа, я йоӀ маре яхийта, шега еха веача, делахь тахана аьттонаш бац, жима собар дан Ӏар бохуш Ӏа. Делахь бусалба дино иза я маре яхийтар атта динера, и ялар атта динера. ХӀунда аьлча вайна дика долу дера иза. Вайна дика ма ду вай йоӀарий, вай йижарий цхьана нехан долахь хилча. Вайна дика ма ду вай кӀентий, зударий балийна, хьарам хӀуманах ларлуш хилча. Делахь вайна вай хала дина-кх вай иза, хӀокху дуьненан хӀуманна тӀехь къийсалуш. АллахӀ Делан Элчано хьайн лакхарчуьнга ма хьежа, хьайн лакхарчуьнга хьежа аьлла. Амма эхарт белхаш буьйцучу хенахь, «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». ХӀокху хӀуманна тӀехь къийсалойла къийсалуш берш боху ялсамане яккхарехь. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». АллахӀ Деле шайна гечдар хиларе къийсалолаш шуна. Стигланаш латта санна шоралла йолуш йолу ялсамане даха сихалолаш шуна. Делах кхерачарна кечйина ю шуна и бохуш, амарш дина вайга АллахӀ Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И ша дерриге дицдина, вай дуьненан хӀуманаш тӀехь къийсало-кх вай. Вайл цхьаъ ван лакхаваьлча, зуда ялар хуьлийла иза, я стаг верзавар хуьлийла иза, цхьанне тӀаьхьа ца диса гӀерташ, дуьненаш делахь, наха хӀара эр ду-кх, вукхо хӀара эр ду-кх, цхьаллигора цхьамма ойла ца йо-кх, Дала хӀун эр ду те олий. И наха эрчун ойла йо-кх вай. Вай наха олучун ойла ма е бохург дац иза. Ойла ян еза, нахана юкъахь тарвала веза, ваза веза. Делахь АллахӀ Дала бохучун амар духа деш хила дезаш ма дац иза. ХӀоранна шен-шен хьал хаа деза тароне, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадис эрна аьлла дац иза. Хьайн лахарчуьнга хьажа аьлла цу дуьненан хӀуманашкахь, тӀаккха хьайна делла долу ниӀматан пусар дийр ду ахь аьлла. Тахана нагахь санна сайн цхьа ког бацахь, суна ши ког боцург карор ма ву. Тахана со могуш вацахь, делахь волалуш ву-кх со, и вола а ца луш могуш воцург карор ма ву суна. Шорта ма бу уьш. Цундела АллахӀ Дала хьайна делла долу ниӀматан «АлхьамдулиллахӀ» аьлла реза а хилий. Делах кхерар хӀун ду? Делах кхерар хӀун ду дуьйцучу хенахь Ӏали бин Аби ТӀалиб волчохь ма суьттаза аьлла-кх иза. «الإيمان بالجليل», ийман диллар ду АллахӀ Делаца. «والرضا بالقليل», аьлла-кх цо шолгӀаниг, кӀезигчух тоам бар ду аьлла. Хьайна АллахӀ Дала деллачух тоам бар. Делахь кхин соввала ма гӀерта бохург дац иза. Соввала гӀерта. Дуьне даккха гӀерта, къа хьега чохь вижий ма Ӏе. Компьютер хьалхе вахьа хае ма Ӏе, вижий ма Ӏе. Ара а вале, хьайга далуш дерг де, хӀуъа дай. И рицкъ луш верг АллахӀ Дела вуй хаьа. Аьтто хилехь а, хилехь а, ца хилехь а, ца хилехь а. ХӀун дийр ду? АллахӀ Дала яздинарг бен дац, АллахӀ Дала яздинчунна вай реза ду. Цундела хӀокху хьадисан ойла еза вай, иштта вукху аятана ойла еза вай. Иза аято бохург вай юха доьшур ду и аят: «وما أوتيتم من شيء», хӀокху дуьненах мел кӀезиг, мел дукха хӀума шуна делчий, «فمتاع الحياة الدنيا», дуьненан хазаршах, хӀокху дуьненан лайна хӀумашах хӀума бен дац хьуна иза бу. КӀезиг хӀумашах. وما عند الله خير وأبقى. АллахӀ Далла гергахь дерг гӀоле ду хьуна. АллахӀ Далла гергахь дерг даиманна ду хьуна. أفلا تعقلون. Шу хьекъале ца догӀу, боху АллахӀ Дала. Вай тӀаьххьара, Абу Хьазим бохуш, Ибну Динар бохуш цхьа Ӏелам-стаг хилла, табиӀинах волуш. من السلف الصالح хилла ву-кх иза. ТабиӀинах хилла вац иза, царна тӀаьхьа богӀучарах хилла ву иза. Цуьнга хаьттина-кх цхьамма, тахана вай цхьамме хоттур доцург ду-кх иза. يا أبا حازم, аьлла, хьан даг чохь и дуьне дезар ду-кх шен аьлла, хӀун дийр дара те ша цуьнан аьлла. Делахь Абу Хьазимс жоп муха делла? ذلك, аьлла цо, ما لا ألوم نفسي إليه. Ша шена бехк ца буьллург ду-кх ахь шега хоьттург аьлла. И дуьне дезар вай даг чохь ду вай массерий. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хаздина шуна боху иза. Зударий, доьзал, хӀокху дуьненан бахамаш а, и дезар АллахӀ Дала хаздина шуна боху. ويحبون المال حبا جما. ХӀокху дуьненан бахам а дуккха беза-кх царна чӀогӀа безарца. И безар вай дегӀаца ду иза. АллахӀ Дала вай дегӀа чу диллина ду иза. Делахь цуьнан и барам а нийса агӀо дӀахьовзош дерг вайгахь долуш долу ийман ду, вай эхартан йолуш йолу ойла ю. Цундела даг чу дилла дезаш дерг эхарт ду, и дуьне дезар цуьнан барам хаа хи, и кӀезиге хилийтина. АллахӀ Дала эхарт даккхарчарах хи, хӀара дуьне ша ма-дарра девзачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.